Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tarikh sirah nabawiyah juga Syiarul Khulafa kita lanjutkan menggunakan kitab Khulasah Nurul Yaqin juz 3 yang ditulis oleh Al-Ustaz Umar Abdul Jabbar. Kita lanjutkan, kita sudah berada di halaman 43, masih merupakan ringkasan dari katakanlah manakibnya Sayyidina Umar, hal-hal baik yang telah dikerjakan oleh Sayyidina Umar. Siratu Umar, ai hari tegese utai iki siratu Umar, tindak lampai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kana ono sapa Umar radhiyallahu anhu iku mutahallian, berhias dengan akhlak yang bagus, maksudnya antara lain adalah bil hazmi, kelan tegas, ora perintat-perintut, tegas. Afifan tur iku wong sing sangat menjaga an amwalir rakyati, sange bondo-bondo rakyat. Kas negara benar-benar diatur secara disiplin gitu. Raufan, kuwi kurang wawu ibadane, kuwi wawu sing ora hamzah terus kuwi ana wawu nes uga ngono. Raufan ana wawu sukun sing ora diketik. Ana wawu meneh bacane kuwi wawu sing ana hamzah dhuwure diwaca sukun. Raufan tur iku wong sing welas bihim lan rakyat, sampai melakukan perjalanan tidak resmi dengan keliling-keliling melihat kondisi rakyatnya. La yasmahu, hale orang memperbolehkan sapa Umar li ahadin kanggo seorang pun min ummalihi, sanging pegawai-pegawai Sayyidina Umar termasuk gubernur barang ayastabidda ing yen to sewenang-wenang ngono sapa ahad biraihi lan pendapate ahad. Senajan dekne gubernur, senajan cerdase sundu langit, tidak boleh oleh siapa? Sayyidina Umar menang-menangan dengan pendapatnya, tidak boleh. Wa huwa hale utawi Sayyidina Umar iku awwaluman, pertamane wong amaro kang perintah sapa man biwab'i tarikhil hijri, kan meletakkan kalender hijri. Jadi sadurunge Sayyidina Umar ini belum ada kalender hijri. Bahkan itu di pertengahan pemerintahan Sayyidina Umar. Di awal pemerintahan Sayyidina Umar belum. Di zaman Abu Bakar belum. Di zaman Nabi belum ada kalender itu. Wa tadwini dawawin, lan mencatat dalam beberapa buku-bukunya, dalam buku-buku administrasi, itu apa jenenge masing-masing dipisahkan, sing iki dhewe, sing iki dhewe gitu. Wa wad'il baridi, lan membikin pos. Jadi
Kalau orang mau kirim surat cukup diserahkan ke kantor itu nanti yang akan ngirim kemana tujuannya. Wa takhadha lan gawe sapa Umar baitan engkas lil mali kanggo negara, kanggo bondone negara, kas negara. Wa amaran perintah ngono sapa Umar bitausi'il Masjidil Haram, kelawan memperluas Masjid Mekah ya, Masjidil Haram. Wa Masjidir Rasul, lan Masjidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa wadu alan membikin sapa Sayyidina Umar lidiyafati kanggo tamu-tamu, menghormati tamu-tamu. Duran ing pira-pira gedung tamu. Jadi dulu itu ndak ada hotel kan. Enak zaman Sayyidina Umar. Hotelnya hotel pemerintah gratis. Sak dahare gratis. Kanggo musafir sing dari jarak jauh, sing jauh-jauh ngono kuwi. Mereka ndak punya sanak famili di kota itu, mampir ya tinggal di gedung tamu. Gratis, sak dare, sak ngunduke, sak listrike, sak kamar mandinya, air pumpnya gratis. Wih, hebat ya. Omong yono zaman saiki ya. Tapi terus pengusaha pariwisata mati. Ora ana hotel-hotel. Tapi rakyat benar-benar sejahtera ya. Maqtaluhu, terbunuhnya Sayyidina Umar. Ai hadza tegese iki maqtaluhu nelangake terbunuhnya Sayyidina Umar. Wong apik dipateni. Jadi wong iku sampai ada pepatah yang dibikin oleh Sayyidina Ali. Adalah termasuk jenis barang mustahil. Untuk membuat semua orang senang itu barang mustahil. Mesti ono sing ngeyel, mesti ono. Iku pun apa jenis sifatnya menungso. Jadi mau presiden mau Indonesia. Wis pol apik misalnya. Yes mesti ono sing ora seneng. Apalagi namanya kebijakan politik kuwi. Kebijakan politik itu mesti ada unsur negatifnya, unsur positifnya. Lah, seorang kepala negara dan bawahannya wajib mengambil mana yang positifnya lebih banyak. Bukan yang tanpa negatif, pasti ada negatifnya. Kalau dia mengambil positifnya lebih banyak, itu sudah bagus. Jadi kalau ada orang kebijakannya itu harusnya yang positif tak, ya tidak ada. Kebijakan itu pasti ada unsur positif, ada unsur negatif. Lah hanya saja seorang pemimpin itu mengambil yang kebijakan yang positifnya lebih banyak daripada negatifnya. Ngoten. Wajib kebingungan kamu. Kayak dikritik. Jadi tidak saya kritiknya, tak kritiknya terima ngono tok wae, terus kemudian ternyata manfaatnya lebih besar, positifnya lebih besar, ya menang positifnya. Niku antara lain ngoten. Kalau saya tidak Umar kuwi ngomongane, wong gelem mengkritisi ya ana wae permasalahane. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup di mau maqtaluhu. Wa baina makana ing dalam antarane wis ana sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Iku yusolli salat sapa Sayyidina Umar asubha ing salat subuh. Muga ngono. Mbok wis khalifah iki rasa salat subuh ya tunggale ngono kuwi. Yo harus salat subuh. Nah, beliau itu berpikir
emoh ngrepotno wong liya. Mula ora ana sing pasukan sing cara kene pas pampres sing ngamanke beliau ndak ada. Yang masih menggunakan itu ya Sayyidina Muawiyah. Muawiyah itu berangkat dari rumah ke masjid, dia antar pasukan. Pas sholat nih pasukannya orang sing ngadeg nyenyer jagani. Pas sholat, pasukannya biaya betul sholat jamaah maksudnya. Nanti dia sholat tersendiri. Meskipun sholat Jumat ya berlakukan begitu. Kalau pasukan selalu menjaga dari rumah ke masjid, pulangnya begitu. Di masjidnya juga dijaga terus. Bahkan di tengah-tengah sholat ada penjaga yang selalu terus menjagai. Sayyidina Muawiyah, anak roh Sayyidina Umar, Abu Bakar, Ali, alah wis kok berangkat budal dhewe ngono wae. Ya ukuran wis pasrah karo Gusti Allah piye. Dakhala mongko mlebu ale ing atas Sayyidina Umar sapa Abu Lulu'ah. Al-Majusi kang bangsa Majusi agamane penyembah api Abu Lulu'ah. Wa ta'analan menusuk sapa Abu Lulu'ah ing Umar. Sita ta'anatin lawan 6 tusukan. Sumana haronuri membunuh diri, nyembelih sapa Abu Lulu'ah membunuh diri, nafsu ing dirinya Abu Lulu'ah. Tapi ba'da anta'ana enten sause yen to menusuk sapa Abu Lulu'ah salah satu asyara ing 13 apane rajulan sahabate. Jadi di samping Sayyidina Umar sing ditusuk sampai 6 tusukan, ternyata Abu Lulu'ah sempat menusuk 13 sahabat lainnya, para makmum. Mata kang mati minhum sayang salah satu asyab sapa sabatun wong itu. Wa ahida mengunuli nunjuk sapa Sayyidina Umar menunjuk bisyura kelawan syura ila sittatin maring wong 6 iki minangka ahlul hal wal aqdi, tokoh-tokoh pilihan. Nak 6 sepakat ya insyaallah sahabat yang lain sepakat. Minas sahabat disayang sahabat. Wis kono pilihan sapa penggantiku, wong 6 ngoten ditugasi kan mencari penggantinya siapa, Sayyidina Umar. Wis terserah bebas. Milih Kang Bidin ya kena. Tangi durung nggih. Ora gelem gugah-gugah turun. Ana. Lintikhabil khalifati kanggo milih khalifah. Wis kok dipilih sapa ngono. Waqtara lan milih sapa Sayyidina Umar ibnu ing putrane Sayyidina Umar. Dipilih untuk apa? Bukan jadi khalifah. Abdullah syahidan ingkang hanya sekedar jadi saksi dari pertemuan itu. Ala jitimaih mengatasi kumpul sitahmu. Sumatu fian ul dipundut sapa Sayyidina Umar wa tufina lan dikubur sapa Sayyidina Umar. Bijiwari sahibihi ing dalam sebelah kanca lorone kanca lorone Umar, yaitu siapa? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga Sayyidina Abu Bakar. Wa umruhu ta'i umure Sayyidina Umar iku situn salasun wa situn suidak telu apane sanatan taune. Wa muddatu khilafatihi utai mongso kepemerintahannya Umar iku asyru sanawatin 10 tahun. Wasit tatu asyuran 6 bulan. Wa arba'atu ayyam lan 4 dina. Adar sutasi awal ishrun utai pelajaran kaping 17 iku khilafatu Utsman, pemerintahannya Sayyidina Umar Utsman radhiyallahu anhu. Ba'da dafnil khalifati ing sakwise di apa jenenge kubure
Said Khalifah Umar ya Umar Sayyidina wafat terus dikubur radhiyallahu anhu ijtama berkumpul 6 orang yang tadi ditugasi untuk mencari pengganti Sayyidina Umar. 6 orang itu kan kumpul, bisa ditambah putranya Sayyidina Umar Abdullah untuk menjadi saksi. Ijtama ada dikumpul sapa sitatul ladina 6 wong akeh aida wis nunjuk ilaihi maring sitah sapa Umar bisyura lawan melakukan permusyawaratan bi ikhtiyaril khalifah dalam memilih khalifah. Inilah yang kemudian disebut dengan pemilihan presiden lewat DPR MPR atau kalau sekarang ini ya dulu disebut dengan ahlus syura, orang-orang pilihan yang memang ahlus syura itu kalau orangnya pinter-pinter, terus kalau umpama mereka sepakat, insya Allah rakyat ya sepakat. Di perwakilan lah, demokrasi perwakilan ini. Melalui lewat ahlul yang disebut juga dengan bahasa politiknya adalah ahlul halli atau hilli, ahlul halli wal aqdi, yaitu orang yang punya kedudukan, punya kewenangan halli menurunkan khalifah, ngudari be'ah, wal aqdilan mengangkat khalifah. Jadi ahlul halli wal aqdi itu punya kewenangan mengangkat khalifah, juga menurunkan kalau dianggap sudah menyimpang jauh dari prinsip-prinsip keislaman. Kalau di Indonesia istilahnya menyimpang jauh dari konstitusi misalnya gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Fatafaku moko padha sepakat ngono sapa sitah mau ala tarkiha ing atase Bismillahirrahmanirrahim ing atase meninggalkan Asyura li aliyin kahwa Ali wa Utsmanan Utsman wa yakhtara lan yen milih sapa Abdurrahman bin Auf ahadahuma ing salah sijine Ali lan Utsman. 6 orang itu sepakat pertama kali wis iki salah satu dari Sayyidina Ali dan Sayyidina Utsman. Lah menentukan siapa Sayyidina Ali atau Sayyidina Utsman yang jadi diserahkan pada sahabat Abdurrahman bin Auf. Itu dongeng kurang tegas, nemis dongeng tegas ke das ngoten nggih. Nah, tapi itulah yang terjadi waktu itu. Jadi dalam itu sepakat diserahkan pemilihannya pada Abdurrahman bin Auf, tapi dilimiti, dibatasi hanya untuk memilih salah satu daripada Sayyidina Ali dan Sayyidina Utsman. Fakta mongko milih sapa Abdurrahman bin Auf bijtihadi lan ijtihadi Abdurrahman wa musyawarati jam'in lan bermusyawarah dengan sekelompok minas sahabah wa umara il jaisi lan para panglima-panglima pasukan. Setelah bermusyawarah, Abdurrahman itu memilih salah satu dari Ali dan Utsman, memilih Utsman yang Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Wa baya'a mongko nuli bai'at ngono sapa Abdurrahman yang diberi kewenangan mau hu ing Utsman bil khilafati kan dadi khalifah. Wa tabi'alan mengikuti hu ing Abdurrahman mau sapa anas menungso wong-wong itu melu ya wis melu biat Utsman. Walam matammat lan semangsane dadi sempurna apa al bai'atu bai'ah. Jadi ahlul hal wal aqdi yang hanya sebagian, tapi setelah itu ada persetujuan umum dari rakyat. Walamma tammat lan semangsane sempurna pal bai'atu bai'ah sa'ida mongko munggah sapa Utsman radhiyallahu anhu. Munggah apa? Munggah ning mimbar maksudnya.
Wa khotoban pidato ngono sapa Utsman khutbatan lawan khutbah. Minha kang iku sengasae khutbah alhamdulillah udah ana dawuh alhamdulillah sak teruse. Maknane alhamdulillah segala puji kulillahi kagungane Allah. Ayyuhan nas wahai manusia ittaqullah pedya sira kabeh ing Gusti Allah. Innad dunya saat temen dunia iki kama akhbaro hale kaya oleh wis aweh berita sapa Allahu Allah anha sang dunya iku laibun hanya permainan walahun lan lelahanan seneng-seneng wazinatun lan perhiasan wa tafakhurunan saling membanggakan bainakum antara kalian wa takasurunan akeh-akehan fil amwali indel bondo-bondo wal auladi lan anak-anak kama sari ghaisin hale kaya dene perumpamane udan ajaba kang gawe gumun al kufara ing wong kafir apa nabatuhu tetumbuhane ghais summa yahiju nuli berubah ngono apa nabat mau patarahu moko ningali sapa sirahu ing nabat musfarron ingkang dadi menguning sing asale juroyoyo kemudian menguning sumayakunu nuli ana napa nabat iku hutoman dadi rusak itu rontok kabeh wa fil akhirati lan iku ing dalam akhirat azabun syadidun utai azab sing banget wa maghfiratun lan ampunan minallah wa ridwan lan keridhaan wa mal hayatud dunya lan ora ana utawi kehidupan dunia illa mata'ul ghurur kecuali iku hanya barang perhiasan fa khairul ibadi mongko te bagus-baguse hamba ning dunya iki ya dalam dunya iku man wong usima kang direksa sapa man billahi lan Gusti Allah wasta'sama lan jaluk perlindungan ngono sapa man billahi lan Gusti Allah wa bi kitabi lan kan kitab Allah ya katakanlah pada awal pemerintahan Sayyidina Utsman ini beliau itu orang yang apa jenenge ya padha wae turu-turu weh padha karo Sayyidina Umar ya sangat berhati-hati terhadap keuangan negara terus mengingatkan sahabat-sahabat untuk terus mendekatkan diri pada Allah minta perlindungan daripada Allah tapi nanti ada sebuah kritikan kepada pemerintahan Sayyidina Utsman yaitu apa beliau dituduh terlampau mengutamakan familinya nanti akan adar susah minuwal isrun te pelajaran kaping 28 iku man huwa Utsman mengenai man utawi sapa huwa ya man iku Utsman siapakah gerangan Sayyidina Utsman huwa utawi Utsman iku Utsman bin Affan ibnu al-As ya jidami'u hari kumpul sebuah Utsman ma'ar Rasuli secara nasab ya berkumpul serta Rasul sallallahu alaihi wasallam fi jaddi dalam simbahe Utsman asal sikang kaping 3 wa huwa utawi jaddu salis wa Abdu Manaf ya dekat berarti dengan Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim ulida wis dilahirke ngono sapa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu ba'da miladir Rasul sausé kelahirane Rasul. Jadi yo binahwi khamsi sanawat lan kacek 5 tahun. Lebih muda 5 tahun dari Rasulullah. Rasulullah kacek 5 tahun, lebih tua 5 tahun. Wa syabba lan berkembang tumbuh berkembang sapa Utsman
Al akhlaqil karimati ing atase akhlak sing mulya. Wasiratil hasanah lan tindak lampah sing bagus. Sama apa hajian ya. Terus iku wong sing rada duwe sifat apa isinan ngono. Afifan tur iku terjaga kehormatane. Hadhara wis nekani melun mendatangi mengikuti sapa Utsman. Jami al-ghazawat ing sekabehane peperangan. Ma'ar Rasul serta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Illa ghazwata Badrin kecuali perang Badar. Nah, perang Badar beliau tidak ikut. Kenapa? Garwane yaitu putri Rasulullah. Beliau itu dipek mantu Rasulullah ping pindho kanthean. Garwa yang pertama itu sedang sakit. Putrinya Rasulullah itu ketika perang Badar. Beliau ngurusi bojone sing lagi gerah. Sehingga enggak sempat ikut perang Badar. Rinsyih ghalihi. Karena sibuke Utsman bitamri di zaujatihi karena merawat garwane istrinya Utsman. Ruqayyah ya Ruqayyah binti Rasulillah putrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya putrine. Wa amfaqala wis ngimfakake dermawan banget Sayyidina Utsman. Sapa Utsman malahu ing bondone Sayyidina Utsman al-katsira kang akeh fi ghazwati Tabuka ing perang Tabuk aksara haleluya akeh mimma sange bantuan ja'a nggawa teka bi kelan masapa ghairuhu selain Sayyidina Utsman. Jadi paling banyak bantuan dalam rangka perang Tabuk itu ya Sayyidina Utsman. Nunggu kok hilang rekaman ini apa iki? Nomor 6 apa? Pertamanya apa? Yunggunmu hilang. Wa tazawwaja iki pantes iki. Wa tazawwaja pantes iki. Lan ngrabeni sapa Sayyidina Utsman. Terus bintayi Rasul. Bintayi. Yang kedua binta, bak nun kurang bak nun kayak tambahan bak nun ngarepe. Bintayi Rasul yang dua putrinya Rasul, bak nun. Wa tazawwaja bintayi Rasul. Yang dua putrinya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa putrinya Rasul sing dinikahi? Orang sekaligus seluruh ndak kena mboten angsal. Siji tapi wafat terus ngeduni, nek cara Jawane ngeduni. Ruqayyah ya ibu Ruqayyah putrinya Rasul, tapi Ruqayyah kemudian kan sakit-sakitan terus wafat. Wa ummi Kulsum lan ummi Kulsum. Lah saking beliau itu bisa jadi menantunya Rasulullah sampai 2 kali dinamai dengan Zannurain, orang yang memiliki 2 cahaya. Maksudnya 2 istri yang semuanya adalah putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walidan krono araini wa utazawwaja bintayi Rasul mau. Summiya diparingi jeneng sapa Sayyidina Utsman Zannurain ing wong sing duweni 2 cahaya. Adar sutasi wal ishrun utai pelajaran kaping 29 iku futuhatu Utsmana. Perluasan-perluasan yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Akhazat
tumandang sapa ba'dul buldani sebagian negara-negara alatif tatahat kang kebuka ngono apa al buldan fi ahdi Umar ing dalam zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu iku tangkudu ngrusak ngono sapa ba'dul buldan al uhuda ing boro-boro perjanjian. Wah iki apa jenenge ujiane pemerintahan Sayyidina Utsman. Jadi beberapa daerah-daerah yang dulunya itu sudah setia pada Islam, setelah Sayyidina Umar wafat balik menentang pada pemerintahan Islam yang berpusat di Madinah. Dianggap Sayyidina Utsman seorang politisi, seorang pedagang, kok iso ngurusi kaya ngene. Militer juga tidak gitu. Tidak seperti Sayyidina Umar top gitu. Oh, udah wani-wani ngerti nak Sayyidina Utsman itu yo pejuang sejati. Wajah haza mengkonuli mempersiapkan sapa Utsman radhiyallahu anhu al juyusha ing pira-pira pasukan li ikhdha'iha kanggo supaya apa jenenge mengalahkan ba'dul buldan mau ben menundukkan ba'dul buldan ila taati kembali pada taat. Jamaah ngumpul lagi kebijakan yang berikutnya ini mulai yang kemudian dinilai oleh lawan-lawan politiknya bahwa beliau ini mementingkan keluarga. Jamaah wis ngumpul lagi ngono sapa Sayyidina Utsman Asyama ing daerah Syam. Li Muawiyah kanggo gubernur Muawiyah bin Abi Sufyan. Faqoma mongko bertindak sapa Muawiyah bil ghazawati kelan pertempuran baron ing dalam daratan bahron lan lautan hatta wasala sehingga temeka ngono sapa Muawiyah taflisa ing taflis. Memang ada satu kehebatan dari masa Sayyidina Utsman adalah terbentuknya armada laut pada era Sayyidina Utsman, khususnya yang ada di Syria itu, yang gubernurnya Muawiyah, Sayyidina Muawiyah. Nah itu ditugasi untuk membuat apa yang sekarang disebut al-usqulul bahri, armada laut. Sebelumnya tidak punya, hanya pasukan darat tok. Sekarang sudah ada pasukan angkatan laut, armada, al-usqulul bahri, armada laut. Iftataha wis buka sapa Abdullah ibnu Abi Sar Ifriqiyata ing Ifriqiyah kullaha ya sekabehane Ifriqiyah. Abdullah bin Abi Sar ditugasi untuk membuka Afrika. Fa'azala maka menuli mecat sapa Utsman radhiyallahu anhu Amr bin al-As wali Misra, ya gubernur tanah Mesir. Jadi beliau menugaskan Abdullah bin Abi Sarh setelah seperti itu, setelah berhasil apa? Afrika dibuka oleh Abdullah bin Abi Sarh ini. Beliau dipromosikan untuk menjadi gubernur Mesir dengan memecat gubernur lama Amr bin al-As. Ini juga membuat kegoncangan badalahu hal jadi gantine wa ayyana lan mentokake wis menunjuk sapa Utsman Abdullah bin Abi Sarh badalahu hal jadi gantine Amr bin al-As. Ifa azala Utsman Amr bin al-As wali Mesir. Ini kayaknya awal kegoncangan di sini. Awal kegoncangan. Bahkan mulai trintik-trintik nalika apa jenenge seluruh Syam yang sekarang jadi 4 negara itu diserahkan penuh pada gubernur yang masih
famili dekat Sayyidina Utsman yaitu Muawiyah. Masih ditambah dengan Abdullah bin Abi Sarh ini. Lah iku bisa ono famili karo Sayyidina Utsman. Tapi sebetulnya tidak salah Sayyidina Utsman. Pertama, kalau soal gubernur Muawiyah tadi, sukses dia. Ditugasi untuk bikin armada laut dia sukses sampai kemudian bisa mengirim pasukan kemana-mana sambil membawa dakwah Islam itu tadi sukses. Ya pantas. Kemudian soal Abdullah bin Abi Sarh sudah diuji untuk memperluas Islam di Afrika. Ya, pantas untuk jadi gubernur Mesir. Tapi masalahnya gubernur lama Amr bin Al-As ini disukai penduduk Mesir. Wong do gelo. Amr bin Al-As itu gubernur apian. Setiap saat kita bisa bertemu lah. Jadi masalah ini. Ya Allah, atamat nyempurnake apa duyusuhu pasukan-pasukan Utsman Fathah Farisa yang membuka daerah Persia sanata wahidatin wa salasin dalam tahun 31 Hijriah apa Hijriah dan Hijriah wa qamatan berdiri biha dalam Faris apa hukumatun islamiyatun pemerintahan Islam hazimatun yang tegas. Jahaza wis menyiapkan sapa Malikur Rumi Raja Romawi ustulan aziman ing armada yang besar. Hihi ku ing dalam ustul situ mi'ati markabin. Wah, Jawadi Raja Romawi mempersiapkan 600 perahu kapal. Pasar mongko budal ngono sapa Malikur Rum ilahi pasar mongko budal ilahi maring Malikur Rum sapa Abdullah ibnu Sa'ad ibnu Abi Sarh putrane Sa'ad bin Abi Sarh budal bi ustulihi kelawan armadane Abdullah wa kharajan metu sapa Muawiyah minas Syam saking Syria yubi ustulihi kelawan armadane Muawiyah. Wah, hebat nih. Jadi ternyata sudah punya 2 armada laut. Satu armada yang di Mesir yang dipimpin oleh putranya sang gubernur namanya Abdullah, gubernur baru saat bin Abi Sarh mau malah gubernurnya sendiri lagi, gubernurnya sendiri bukan siapa, gubernurnya sendiri bukan putranya yang membawa armada lautnya langsung dipimpin oleh gubernurnya sendiri Mesir. Muawiyah tidak mau kalah, gubernur Syria juga mengirim armadanya. Walaman tasyaba lan semangsane dadi campuh opal kital peperangan in hazamat mongko kepelayu melarikan diri sapa marauki burumi kapal-kapal Romawi. Wastaula lan menguasai sapa muslimun yang tidak sempat melarikan diri dikuasai umat Islam. Ala marokihim ing atase prau-prau atau kapal-kapale Bismillahirrahmanirrahim ar-rum mau wa asbahat lan dadi apa daulatu Utsman pemerintahan Utsman kerajaan Utsman iku daulatan bahriyan negara bahari negara laut bima sebab barang ghanimah wis menjarahu ing mas para muslimun mimaraki birrumi saking kapal-kapal Romawi. Jadi karena kapal-kapal Romawi banyak dijarah, meskipun Mesir dan Syria itu juga sudah punya armada sendiri, digabungke jadi kuat kan, wah menjadi negara
negara kelautan. Alhamdulillahirabbil